din Panginoong kami ala prosesi dohita rap jonjong mahita sudi amangina. Hudul mahita saluhna. Shalom. Selamat hari Minggu dan selamat beribadah kepada semua jemaat dan jemaat tamu yang mengambil bagian dalam ibadah kita pada hari ini. Semoga ibadah dan persekutuan kita semakin menguatkan iman dan kasih kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Saudara-saudara jemaat HKBP Makassar yang sedang menderita sakit dan mempunyai beban atau pergumulan, kiranya Tuhan memberi kesembuhan dan pertolongan. Kepada jemaat yang telah memberi perhatiannya kepada gereja ini, kiranya Tuhan memberi berkat yang berkelimpahan. Lau mengarade rohata memasuki para mingguan tak marende mahita sian buku ende nomor 10 opat ayat 1, 2 dan ayat 5 di ayat palimahon jonjong mahita. Marhite hiti guarni de bata ama,
doat guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doat guarni tondi porbadia na tumompa langit dohot tanoon. Amin. Pardengan bahasa do Jehovah, tau partano batuan di ari hagogotan jala ditanda do akana marhaposan tu ibana. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ali Tuhan di bata amanami parasi rohana sumurung. Saito gihon mahami tu anakmu asa ibana nampuna hami. Lehon ma dihami hapor siaw na sitong asa holan ho sambing haposan nami. Unang luas huriam marhaposan tu akana dihasianganon. Ai holan hodo haposan dot haporusan. Sai asi maroham. Patuduhon tu hami dalam tu hatuaun. Asa jumpang hami asini roham nagodangi alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marene mahita sian buku ende nomor 705 ayat 2 dan ayat 3. Patarolong rohana itu angin opoknai, pola durus mudanai di dolog Golgata. Holong dorohaku di Tuhan Yesus, holong rohaku di Yesus Tuhaki. Sakap ni debatang tai pinabaga-baga nasilang di Kristus debatang. Holong dorohaku di Tuhan Yesus, holong rohaku di Yesus Tuhani. Tatat gihon ma patik ni di bata ima sian Yesaya 40 sada ayat 10. Unang ho mabiar ai audo donganmu, unang bihaton ho ai audo debatam, au margogoihon ho huhut mangurupi ho, huhut maniopi ho marhite hite siamuni hati goranmu. Ido sahatna. Atau ngerap mangido gogo mahita tu Tuhan debata. Ali Tuhan debata. Saat pagogo imahami mangulaon nahombar tupatmi. Amin. Tapuji Tuhan ta marene mahita sian buku ende nomor 160 sada ayat 3 dohot ayat 5 di ayat palimahon jonjong mahita. Debata doha posaki, indah dapambai naku, sakur judo pasanai, haposani rohaku.
Jehovah Siroham, Paluana Sahuriam, Sian Sude Dosana. Tata potima dosanta martangiang mahita. Ali Tuhan dibata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo dibata pargogo naso hatu dosan sitompa nasana adong. Paruhum natigor na manghumi jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami. Akan nahula hami marhite sian pangalusyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami na roai, nasian pangatayon nami na soture, rodi pangloni nami dihisap-hisap ni rohanami, natama situ tudo honauhum hami alani dosa nami alai natar sosol bagi do hami nuaing alani asi maroham di hami ale di batanami, pardengan basa jala parasi rohadoho alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sesama dosa nami saluhutna jala suruh maton di parbadia tu rohan nami be. Asa tarbayan hami mangoloiho di bagasan hati goran doh tahabadiaon kabisa hami tu hanguluan nasora suda na pinar bagabagam di akana porsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Bagabagani di bata taringotu hasesani dosa. ICB manguluan akana pinilit ni di bata do mamintori. Isi do manda buhu hamaguan Kristus Yesus do naung mate. Alaida daholani naung mulak mangolu do jala disiamundi di bata do hibana mangondihon hita. Hasangapon ma di bata na dikijang. Amin. Amin. Marene mahita sian buku ende nomor 755 ayat 3. Tuhan, habosan ho Tuhan, dan nama sohut asini roham, nasanari kodiau di paraden, tung alanis asim doi sude. Tatagion mah hatani di bata turpuk epistel di minggu sia dong Trinitason tarsurat di 2 Korin sada ayat 15 1 ayat 24. Rab mahita manjaha marsikap soring. Mangasaoni tibuhian do hutahiro manopot hamu asa 2 hali hamu marlas ni roha.
Marnaeng ninaroha do au tumahii, manang marguru tu sibuk do tahiki, gaberap doho di au hata olo, doho hata dang, ai Yesus Kristus anak ni di bata na hubari tahun hami Tuhamu, rap dohot si Siluanus, dohot si Timotius, dada gabi olo ibana, dohot dang tuhot dohata olo marhite ibana. Alai di bata do pahoton hami rap dohot hamu tu bagasan Kristusi jala di miami hami. Alai di bata do hujau saksini toniku, pabo hamu do hualani, umbain soro dope ahu tu korin. Ido sahatna martua doa ka tumanggion hatani di bata jalana umpeopsa. Amin. Tapuji ma Tuhan ta marende mahita sian buku ende nomor 185 ayat 1 dan ayat 2 di ayat paduan jonjong mahita. Tidakon maha porseon tai songona hina tinakoni dunganta saha porseon di sandok portibion rap mahita mandok. Au porsia di bata jopa. Ido ama pargogo nasohatu dosan antnotum pola gedotano. Au porsia di Yesus Kristus anak ini di bata Jehovah. Jadi imanan ditumbuh si Maria nagagalian si Antoni perbadia andorang suatu abubu. Ido Tuhan ta natumau nabenit di pangumon silatus nama tapi pagjal di bana di hal pinar silang. Natua tu banotoro dung ditanam. Namolo mangolo di adi patuluhon. Namana itu surgo lahundul tu siamoni di bata Jehovah amanai pargogo haso terusan. Di sini maibana paimamula sogo tutanon mangumi halak na mangulu dohot nama. Au persia ditoni perbadi jala sada hudia nabadi. Hudia atau penihalak Kristus akan do diasanin do dihatainam mula mangulu sodagina do dihangluan nasorang sudah. Amin. Tapuji ma Tuhan ta kur wilayah Korintus.
Tapuji matuhata marite kor pumuan Naomi.
KBG Warta Jemaat untuk minggu ini. Shalom, Warta Jemaat kita di Minggu tanggal 2 Agustus 2026 dengan topik Saina Saudo Napinarbagani Jehovah atau semua janji Tuhan dipenuhi. Yang pertama, nama minggu kita hari ini Minggu ke-9 setelah Trinitatis, artinya Ketritunggalan Allah. Yang kedua, statistik A1 jumlah jemaat yang mengikuti ibadah di Minggu tanggal 26 Juli 2026, ibadah Gereja Bahasa Batak 170 orang, ibadah Gereja Bahasa Indonesia 120 orang, ibadah Gospel Goa 48 orang, ibadah Sekolah Minggu HKBP Makassar 84 orang, ibadah Sekolah Minggu Gospel Goa 12 orang, dan yang mengikuti live streaming 26 akun. A2 berita pernikahan warta pertama dan kedua. Akan menerima pemberkatan pernikahan saudara Edi Kurniawan Pasaribu, Edi Kurniawan Pasaribu SST, putra Bapak Situa Juparto Pasaribu SPD MSI, Ibu LD Tarula Alo R Boru Marpaung, Jemaat Gereja HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17 Indonesia bagian Timur, yang beralamat Jalan BTN Delta Sudiang Blok E10, dengan Widya Kriswandini Boru Sinaga AMPT, Putri Bapak Situa Marlon Sinaga, Ibu Hotmaida Boru Simatupang, Jemaat HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17 Indonesia bagian Timur, yang beralamat di BTN Bulu Rokeng F1 Strap 10. Pemberkatan pernikahan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 8 Agustus 2026 pukul 19.30 WITA, tempat Gereja HKBP Makassar, Resort Sulawesi Selatan, Distrik 17 Indonesia bagian Timur. Tuhan Yesus memberkati rencana putra-putrinya. Yang ketiga, Dewan Kononia. Yang keempat, Dewan Marturia. Yang kelima, Dewan Diakonia, gerakan Rp5.000 untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Yang keenam, Kesekretariatan. A1, Berita Duka Cita. Pada hari Rabu tanggal 29 Juli 2026 telah meninggal dunia Ibu Hernita Berliana Priskauli Boru Hutagaol, tutup usia 49 tahun 3 bulan, istri dari Bapak Robino Sihombing yang beralamat Jalan Poros Malino Goa, dan pada hari Jumat tanggal 31 Juli 2026 telah dikebumikan di pemakaman umum Panaikang. Tuhan Yesus memberi penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. A2 anak lahir. Pada hari Senin tanggal 6 Juli 2026, Tuhan telah mengaruniakan seorang putri kepada keluarga Bapak Adi Kurniawan Nababan, Ibu Erlina Borulubis, yang beralamat di Talasa City, Klaster Alamanda, Blok J10, Wilayah Galatia. Anak lahir di rumah sakit, ibu dan anak sentosa, anak dan ibu dalam keadaan sehat. Tuhan Yesus memberkati anak dan orang tuanya. Yang berikut, pada hari ini Minggu tanggal 2 Agustus 2026, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk pos pembangunan HKBP Makassar. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 9 Agustus 2026 yang akan datang, kita akan mengantarkan persembahan ke depan altar untuk Diakonia Sosial HKBP Makassar. Marilah kita memberikannya dengan sukacita. Yang ketujuh, pelayanan.
Kebaktian wilayah di wilayah Filipi di hari Selasa, tanggal 4 Agustus 2026 di rumah keluarga Bapak MP Sibarani, Ibu Pendeta Dr. SRH Borusiagian MTH yang beralamat di pabrik kertas gua. Dan di wilayah Galatia di hari yang sama, hari Selasa tanggal 4 Agustus 2026 di rumah keluarga Bapak JTP Butar-Butar Ibu M. Boru Tambunan yang beralamat di Jalan Galangan Kapal Kompleks PT IKI Blok A4. Di wilayah Kolose di hari Rabu tanggal 5 Agustus 2026 di rumah keluarga Bapak Arjono Purba Ibu Normawati Limbong yang beralamat di BTN Bina Sarana Residen Blok B4. Kebaktian wilayah masuk pukul 19.00 WITA. Yang kedelapan, pengumuman. A1, KOR wilayah yang melayani di ibadah minggu pada minggu tanggal 9 Agustus 2026 yang akan datang. KOR wilayah yaitu wilayah Galatia. A2, penahbisan Situa. Pada hari ini Minggu tanggal 2 Agustus 2026, Gereja HKBP Makassar akan melaksanakan penahbisan majelis atau situa kepada 2 orang calon situa HKBP Makassar dan 1 orang calon situa pos pelayanan Pare-Pare serta mangojakon atau melantik 1 orang situa pospel Pare-Pare, yaitu 1 calon situa Saud Sianipar. Yang kedua, calon situa Preti Tiurma Boru Panjaitan dari HKBP Makassar. Yang ketiga, calon situa Wariben Sidauruk dan situa Elfrida Suryani Boru Hutagaul, Pospel Pare-Pare. Acara penhabisan dan pelantikan dilaksanakan setelah persembahan ke depan altar di Gereja Bahasa Batak. Setelah ibadah selesai, keluarga yang baru menerima tabisan situa mengundang semua jemaat untuk mengikuti acara ramah tamah bertempat di Sopo Talenta. Marilah kita mendoakan agar acara pentabisan dan pelantikan serta acara ramah tamah dapat berjalan dengan baik dalam penyertaan Tuhan. A3, ibadah di pos pelayanan Goa. Yang pertama, sehubungan dengan penabisan situa pada hari Minggu tanggal 2 Agustus 2026, ibadah Minggu di pos pelayanan Goa disatukan di HKBP Makassar, Jalan Raja Wali nomor 14 Makassar, masuk pukul 9.00 WITA. Yang kedua, pada hari Minggu tanggal 9 Agustus 2026 yang akan datang, paduan suara yang melayani ibadah Minggu di pos pelayanan Goa adalah KOR Remaja. A4, Sinode Distrik ke-17 IBT. Pada hari Selasa sampai dengan hari Kamis, tanggal 4 sampai dengan 6 Agustus 2026, HKBP Distrik 17 IBT akan melaksanakan Sinode Distrik di Kupang, NTT. Pendeta Resort Amang Pendeta Rich Johnson Simamora MTH MM dan Inang Situa E Boru Silayan berangkat ke Kupang NTT yang akan berangkat pada hari Senin tanggal 3 Agustus 2026 untuk mengikutinya. Kita bawa dalam doa Sinode Distrik berjalan dengan baik serta membawa sukacita dan perjalanan hambanya dalam penyertaan Tuhan. A5, penghargaan kepada siswa-siswi berprestasi. Sesuai program kerja seksi pendidikan tahun 2026, gereja kita akan memberikan penghargaan kepada siswa-siswi dan mahasiswa-mahasiswi berprestasi. Penghargaan diberikan kepada siswa-siswi SD, SMP, SMA sederajat yang memperoleh nilai rata-rata 9,1 ke atas. Dan bagi mahasiswa-mahasiswi IP semester 3,6 semester genap tahun 2025-2026 maksimum S1. Kepada siswa-siswi, mahasiswa-mahasiswi supaya memberikan fotokopi rapor atau ijazah. Jika belum ada yang asli boleh SKHU.
atau fotokopi IP sementara dalam bentuk hard copy atau fisik. Tidak menerima kiriman file WA atau email yang diserahkan kepada seksi pendidikan atau sekretaris Huria selambat-lambatnya pada hari Minggu tanggal 2 Agustus 2026. Penyerahan penghargaan akan dilaksanakan pada hari Senin tanggal 17 Agustus 2026. Nama dalam sertifikat akan dicetak sesuai dengan nama dalam rapot atau ijazah. Bagian B, jemaat yang sakit. Mohon dukungan doa bagi warga jemaat HKBP Makassar yang sedang dalam kelemahan tubuh, baik yang di rumah maupun di rumah sakit. Yang pertama, Inang Nyonya Insinyur M. Simatupang KR Boru Simanjuntak. Yang kedua, Inang Nyonya Situa B. Banjarnahor CG Boru Manulang. Yang ketiga, Nona Parulian Boru Pasaribu. Yang keempat, Amang Aha Manurung. Yang kelima, Inang Nyonya W. Naibaho KR Boru Pasaribu. Yang keenam, Nyonya EJ Sitoris C. Boru Panjaitan. Yang ketujuh, Inang Nyonya MP Silutonga F. Boru Samosir. Yang kedelapan, Inang Nyonya V. Silaban R. Boru Pakpahan. Yang kesembilan, Amang H. Sitorus Pane. Yang kesepuluh, Amang Situa H. Simanungkalit. Yang ke-11, Inang Nyonya H. Simanjuntak R. Boru Bakara. Yang ke-12, Inang Nyonya YS Tambunan EK Boru Simanjuntak. Yang ke-13, Gilbert Giovanni H. Paulus. Yang ke-14, John Rafael Hutapea. Bagi jemaat yang keluarganya sakit, agar memberitahukan kepada sekretaris gereja. Tuhan Yesus memberkati kesembuhan kepada jemaatnya. Bagian C, jemaat yang berulang tahun kelahiran. Daftar jemaat yang akan berulang tahun dari tanggal 3 Agustus sampai dengan 9 Agustus 2026. Ulang tahun kelahiran remaja sampai dengan dewasa ada 17 orang. Ulang tahun pernikahan ada 6 keluarga. Seluruh majelis dan jemaat HKBP Makassar mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan. Tuhan Yesus memberkati seluruh jemaatnya. Yang berikut jadwal pemakaian gereja dan jadwal pemakaian Sopo, Talenta, dan Gedung Sekolah Minggu dapat kita lihat pada warta yang telah dibagikan dalam grup wilayah kita masing-masing. Dan keuangan pemasukan dan pengeluaran sampai dengan 1 Agustus 2026 juga dapat kita lihat dalam WA grup kita, wilayah kita masing-masing, serta jadwal kegiatan gereja kita sepekan dari tanggal 3 sampai dengan tanggal 8 Agustus 2026 dapat kita lihat pada warta gereja kita. Demikian warta gereja kita. Tuhan Yesus memberkati. Tapuji matuhata, marhite kur pos pelayanan pare-pare diuduti kur pungan ama Ebenezer.
Marene mahita sian buku ini nomor 826 ayat sada dan seterusnya. Papungo pelean sada A, sada B, dan pelean 2. Gohi au Tuhan mari tehat kami. Gohi au Tuhan mari tehat kami. Songonu donaru mardo au Tuhan di sumurmi. Gohi au Tuhan mari tehat kami. Gohi au Tuhan mari tehat kami. Gohi au Tuhan mari tehat kami. Namau wasotoniku o Tuhan lihat kami. Gohi au Tuhan mari tehat kami. Gohi au Tuhan mari tehat kami. Gohi au Tuhan mari tehat kami. Asatang jalan matoras au mari tehat kami. Gohi au Tuhan mari tehat kami. Gohi au Tuhan mari tehat kami. Gohi au Tuhan mari tehat kami. Songonu donaru mardo au Tuhan di sumurmi. Gohi au Tuhan mari tehat kami. Gohi au Tuhan mari tehat kami. Gohi au Tuhan mari
Nama wasdoton diku, oh Tuhan dihat kami. Gohi au Tuhan marhite hat kami. Damini debatan na sumurong siyan salhut na roha. Imang rajaya ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras magkamanga kenang. Hata ni debata naneng tari pardihita di parminggota di bagasan sadarion di minggu pasiahon dung Minggu Trinitatis imana tersurat sian buku ni si Joshua bidu 21 mamuka sian ayat 47 sahatu ayat 45. Joshua 21 ayat 47 sahatu ayat 45 hujahama di tengah-tengah. Hasisipul ni hapapatu ni Kanaan. Jadi dilihon Jehovah ma tu halak Israel sadok tanoi nani warihonna lehononna tu punasida gabi di papatu nasida tanoi laos maringan disi dungi di pasonang Jehovah manasida humaliang obartu saluhut nani warihonnai tu opuna sida jaladang manahan musuh nasida nanggosada maradopon nasidi di pasahat Jehovah do luhut musuh nasida tu tangan nasida danga dong tertading nanggosada sian saluhut hata nadenggan aka na pinabua ni Jehovah tu pinopar ni Israel tung duhutna do ro ido saatna sekan bacakan lemas Indonesia Yosua 21 ayat 43 sampai 45 demikian firman Tuhan. Jadi seluruh negeri itu diberikan Tuhan kepada orang Israel, yakni negeri yang dijanjikannya dengan bersumpah untuk diberikan kepada nenek moyang mereka. Mereka menduduki negeri itu dan menetap di sana. Dan Tuhan mengaruniakan kepada mereka keamanan ke segala penjuru, tepat seperti yang dijanjikannya dengan bersumpah kepada nenek moyang mereka. Tidak ada seorang pun dari semua musuhnya yang tahan berdiri menghadapi mereka. Semua musuhnya diserahkan Tuhan kepada mereka. Dari segala yang baik yang dijanjikan Tuhan kepada kaum Israel, tidak ada yang tidak dipenuhi, semuanya terpenuhi. Demikian firman Tuhan. Akamanga kainang anggo soal namar jaji ngatergudang tapa bigi-bigi alai molo jaji ni jolma jut do mengecewakan. Gari namar saripe boido merjaji soi nama ketatni jajina alai sering do mengecewakan. Alai yang go jaji ni debata manotong do dipenuhi. Jaji ni debata sahat doi jakonon ni aka nama jalo jaji. Ido nata ida diturpuhon songo dia jaji ni debata nang penong 3 generasi di masa si Abraham manang jaji na tu si Abraham boy dipenuhi sahab mai muse tu generasi na berikut dung sahat na sida di Tanah Kanaan manang dung sahab muse tu manang na 3 generasi keturunan ni si Israel manang natagwari si Jakob ima pahopu ni si Abraham. Jadi jaji sahat apalagi di masa pemerintahan ni si Daud, do pemerintahan ni si Salomo,
Sude tano kanan dipatuduk gabe harajaon Israel. Nangpe di belakangan hari adong musai perpecahan gabe dua bangsa Israel, ima Israel Utara dot Israel Selatan. Dan uluhon ni si Rehabiam dot Jerobeam. Alain yang dohonot na judge ni debata, saya totong do di patulus saut doi songon topik ni minggu naung ditotuhot dihita di bagasan sedaru jala tu siro neng arahonot tapi kirata. Saya na saut do na pinarbaga ni Jehovah, semua janji Tuhan dipenuhi. Semua janji Tuhan dipenuhi. Khusus majolo taida kamang siat turpuk na jepek, na holan tulu ayat naung di totuhot di paradi gabi jamita dihita di bagasan sedarion, ima adong tolu janji na dipenuhi debata, manang na pinasaut ni debata, di tonga-tonga ni bangsoi. Na perjolo to na ni debata, manang baga-baga ni debata, janji ni debata na dipasaut, ima na marperdomuan tu parnapunaon manang perjanjian tentang tanah. Kepemilikan tanah, takas doi dijajiu debata jala saut do baga-bagai di jalo nasi. So natado nakin ditikini si Abraham do majalo baga-bagai haruar ho sia tano urkasdim laho tu tano kanan tu tano si patudu honoku ido janji ni debata tu si Abraham nangpe berproses dung masuk ibana tu tano kanan dung borhat sian urkasdim hiado ibana lau muse tu Mesir ala haleon di tano kanan alai mulak muse siani tu tano kanan jala mulak muse poparanna ima si Joseph tu tano Mesir magudang na sida di Mesir alai di paulak debatama muse tu tano kanan. Taida sian grafik ni sejarah ni halak Israel do sejarah ni si Abraham. Nangpe judge ni debata sesongon na adong pergeseran sian nong tinonai alai sahut do manang sahat do baga-bagai naong binagabagahon na kepemilikan manang pernapunaon di tano manang di huta kanan. Ido na perjolo na pinarbaga-baga ni debata marhite turpuhon. Alay adong manapaduahon na binagabagahon ni debata tutonga-tonga ni bangsoi ima hadameon do tasonangan marhite sian pangaramotio do padonganion ni debata. Cara ni debata bataridahon huasona asa boy gabe jupang hadameon asa jupang hasonangan di tonga-tonga ni bangsoi manang bangso na pinili ni debata ima bangso Israel. Di loas debata mergugu halak Israel papatuhon manang patudukon menaklukkan bangsa-bangsa yang sebelumnya ada di tanah Kanaan. Ternyata sebelum masuk halak Israel di tanah Kanaan nung adong manang napiga bangso nang mangingani di tanah Kanaan. Alai marhite sian hagugon dohot sian asini rohani debata di bangso na pinilnai di sido di luas debata na sida marhamonangan tu sude bangso nadong di si. Taingo do sabohapit tebal ni tembok na huta Jericho. Holalau masuk na sida melewati Sungai Jordan, hancur kota Jericho, holan marhite tarompet, marhite na pinarguguan ni debata. Dohot gudang dope bangso na pinapatu na sida manang na pinatuduk na sida dan dikalahkan halak Israel. Marhite siapa donganion do pangaramotion, di sido gabi jupang di nasida hadameon, di sido gabi jupang di nasida hasonangan, dinamangingani tano na pinasahat di debata. Anggosian kondisi tadok majolok ketahanan ni nasional nasida pasti berbeda dengan bangsa-bangsa yang lain, apalagi bangso-bangso na ngadong di tano kanan. Ay nomade do nasida berpindah-pindah do nasida naso mempunyai militer, naso mempunyai angkatan bersenjata, lau menaluhon bangsa na asing. Hapeto tu
halak naung mian manang naung maringan naung tinggal di Tanokan, pasti mereka sudah lebih siap anggo sian sisi duniawi alai di sima di patuduhot de batahua sona abain monang bahkan gabi tuduk sudia kabangsona asing di tonga-tonga ni Tanokanan asa takas darida sahat jajini debata gabi kepemilikan di Tanokanan ima halak Israel. Jalan patuluhon di turpuhon takasdo di dok pabua sai di pasahat debatado na dumenggan di tonga-tonga ni bangsoi marhite na saluhut na jinajihon ni debata sauti di tonga-tonga ni bangsoi dangadong na gagal dangadong na sudat di pasahat debata tung saluhut do hata na denggan baga-baga janji Allah sahat di jalo na sida di bagasan ulu. Molo di hata batak di dang perjanji kuling de bata nung teh perjanji kuling di hata batak kate. Molo di perjanji kuling sekta bukan utok berjanji alai dang ditepati. Tak foto si di latar belakang ni bain nadong janji kuling man halak kulikiat do nasional berjanji dang pala foto alai nahu adopsi de kata na somal dipakai jolma dang pala nadong nanang mabuat sian gor ni tentu alai ima na tadi alai yang ngode batadi tonga-tonga ni maksud tung sudedo ido didok nakin di ayat 45 dangadong tertading nang gosada sian saluhu tahata na denggan akan na pinabuan ni Jehovah tu pinopar ni Israel tung saluhu na manang tuluhut na do ro asugari tasigati janji ni debata tu tonga-tonga ni bangsoi mulai sian sia barham sahat tu na dung mian na sida di Tanokanan dung haruar sian tano Misir memang betul-betul di patuduhot debatado huaso hagugun ni debata lau mengelusi saluhut jala pataridahun saluhut aha na pinarbaga-baga ni debata salah satu na paling patar na boy taida gabe bangso na bolon na sida molo gabe bangso na bolon na sida na marlapatan gabe boy na sida na di bida portibion laom pataridahon waso ni debata hagugun ni debata manang dipilit na sida gabe pataridahon waso ni debata di tonga-tonga ni portibion ido taida apalagi di zaman ni si Salomo keemasan ni bangsa Israel sangat luar biasa saliling di kepemimpinan ni si Salomo. Rodo berduyun-duyun raja na asing, rodo sian bahkan sian Eropa pe rodo lau madapoton na sida di tanah Palestina, di tanah Kanan, lau manaruhon upeti. Allah di begina sida na luar biasa na sejahtera na bangsa Israel. Asuga ditabu tasigati mace gudang do nagabi berpartisipasi do di tonga-tonga ni bangsoi sian bangsa na asing ala di ide na sida habal gaun ni debata mengule di tonga-tonga di bangsoi dohot ala kebijaksanaan manang hapistaran ni si Salomo manguluhon bangsoi. Bahkan untuk pembangunan bait Allah mana pembangunan di Jerusalem perlengkapan na sian Libanon do perlengkapan na sian luar ni daerah tanah Kanan ala radina sida mempersembahkan manang pasahaton ahana bui pasahaton nasida untuk pembangunan Jerusalem, untuk pembangunan bait Allah manang lama bangun bagas joro batu duhon hauduhon dohot hatauon nasida marnida balgani halak Israel napinasu pasuni debata sianiman waing akamang akainang taida malangsung ta aplikasihon ala dakala Israel na julu behita. Anggo hita nunga hala Israel na baru. Jala dang na menuju Israel na julu behita, alai hita menuju Israel na baru. Dang menuju Jerusalem na julu behita, alai menuju Jerusalem na baru. Atong doh no tama. Adong do baga-baga ni debata tu hita
songon na pinarbaga-baga nai tu halak Israel. Adong do na pinarbaga-baga ni debata tu hita nagabi adong si tujuota na ikon tu si padangota si puspusota di bagasan perdalanan ninguluta. Molo di masa perjanjian baru tadokma di masa Yesus ro di tonga-tonga ni pertibion takas doi ima di baga-baga nadong hanguluan na baru. Hidup baru di bagasan Yesus Kristus manang marhite haheheon ni Yesus Kristus. Mabuan sada horong na baru ima manusia yang telah dibaharui melalui Yesus. Asa gabi adong do horong nai baru marhite sian baga-baga ni debata meninggalkan manusia lama menuju manusia baru alai lam takas mapatar muse baga-baga ni debata sahatu hita babua jabarta dang hola portibion alai nau marga ima ngulu na saliling nililing na song na somal tadok Jerusalem baru tu sido hita dituju manang tu sido hita di parbaga-baga debata na naing milika. Nang pe ikon berproses do pe asasahat tita tu surgo hasonangani manang asasahat tita tu Jerusalem na baru adong do nama dok di Bibil tay ikon jolo mate. Adong do nama dok si Paulus mengajarhon iko pawaut na do daging taon na leaon asabu hita mamasuki dunia baru manang ngulu na baru na pinarade ni debata. Siani idotama nang pe berproses. Song proses na nialaman ni si Abraham, proses na nialaman ni hala Israel untuk memasuki tanah ima inganan na pinarbaga-baga ni debata. Song ni dohita lau memasuki ngulu na saliling nililing na pinaradi ni debata. Alai sada pegangan di hita, manang gabe sada dasor di hita ikut dohonot tama. Apa yang telah dijanjikan Allah itu pasti akan kita miliki. Kalau kita percaya, kalau kita yakin dari apa yang dijanjikan Tuhan yang menjadi milik kita, gabe dohot kita didok pewaris, manang didok kita pernah puna di ngulu na saliling liling na pinaradi ni debatadi. Ido na perjolo nanaing si hapor siauta, manang ido nanaing si tiopota marhite turpuk jamita sedarion. Taingot ma baga-baga ni debata tu hita hanguluan na saliling nililing. Nang pe song natado nakin korbor proses. Adong do suku-sukun ise do nadohot tu surgui sude do naung marpungu di sada horong natagwari nang pinaluan ni debata sudi ala wasa tasuk di suku ni ala dong ninda di jaha ba memang bodo tajahai di kitab Wahyu hola 144,000 do hera songoni masa di kobarhon rupani nasahatu surgoi alai angko marhiti baga-baga ni debata siapa yang percaya ise nama kaporsiai debata ido dohot Tuhan uluan nasenlilnya tidak dibatasi dengan hitungan angka-angka duniawi. Sudah itu hita satu sih, alai akan nasoporsea nangpe ditadda debata, nangpe ditadda di ida holong ni rohani debata, alai dang dihaporseai, tentu dang doho tibana pemilik, dang doho tibana pernah puna di nguru na saliling-liling. Alani ikut takasdo dihaporseai, songon si Abraham, alana dihaporseai do debata, dijaji ni debata, borhato bukas honina lau ibana borhat ibana nangpe sasitongna secara logika manusia manang logika ni si Abraham itu tidak mungkin apalagi di berbaga-baga musai kon gabe bangsuna bolon hape nunga metua yang tidak mungkin untuk melahirkan nanggo secara sudut duniawi songoni musai mulai haruar nasi desian Mesir anggo siap paretongan ni hajol maun tung maul do nasi dah haruar siatano Mesir. Ido ben nasi marungu tunguti na bangsa Israel di tongak dalan. Ayah do langon nami. Ayah do inumon nami. Diragukan waso ni debata. Alai ternyata di luas debata nasi dah haruar
dipermudah debata, apa yang mereka butuhkan itu diberikan Allah kepada mereka. Imana perjolo kamang asa takas tahanguluhon tahaporsiai baga-baga ni debata na ko jalota doi jala saud do baga-baga ni debata jalota jala sudena binaga baga ni debata jalota doi. Alayadong do na paduahon na macay luar biasa mangalehon sonang ni roha dihita di perdalanan ni ulut tanuan. Baga-baga hadameon dohot hasonangan. Sai tadok do dakea ditinggal hot debata akan aporsea di mana. Alai dang nama dok molo na porsea tu debata holan na tabu-tabu, holan indah-indah di nguluta tidak. Boy do adong tantangan, boy do adong penderitaan, boy do adong pergumulan tadopi di bagasan nguluta, alai di lehon debata di hita hasonangan. Di lehon debata di hita hadameon di bagasan nguluta. Molo adong pergumulan, molo damero hatta mengadopi pergumulan, pasti do di si jupang hamonangan sian ragam ni pergumulan. Molo halak na majalo hadameon do tasonangan, ido nasay totong buy melangkah di perdalanan na manang songod dia pe hambatan-hambatan naro na cocod di julut. Alay halak na sumerasa bahkan na sumakilala padonganion ni debata iman tadok jot putus asa di bagasan nguluna asai kodohonot tado di kamus orang percaya tidak ada keputusasaan ikut tekas do marsihohot marlas ni roha manang songo dia pe di bagasan nguluta molo pe dang sai holan natonggi tajalo ngaso malot tabigi unang iya natonggi pitor tapangan HP napaet tabolokon HP jutdo napaeti justru bermanfaat di bagasan mulut. Alam melugudang pe tantangan tabolus boy do marita siani lam margogo hita madalani hari-hari ni nguluta lam semangat hita madalani hari-hari ni nguluta. Asal ma dai-dai dalam rangkaian padonganion dohot pangaramotion ni debata jala bagian ni baga-baga ni debata nama dok sai dong anakku dohamu ganupari manang sadihari pe didongani debata dohita songon baga-baga ni Jesus tuak kasisian nai ido mergogoihon nasida ido mangurupi nasida lau makubasi mangula ulaon apalagi lau para raton barita nauli nangpe gudang hambatan. Molo tadok sian segi logika kembali tabereng sian segi logika akasisiani tung suadong dogogo nasida ayak kasia pardekke do nasida di jo sian nelayar do nasida di jo tanga dong sian nagabe do honota ahli sia tonga-tonga ni halak Yahudi na jino ni Jesus gabe sisian alai ala di pargugoi jala diurupi debata diurupi Jesus nasida di sido gabe mar parbue gabe sahat tu hitan waing boy do honota parbue ni udaw ni sisian do sahat tu hita barita na uli parbue ni akan sinuru ni Jesusi parbue ni akasisian ni Jesusi na pinili ni Jesusi nangpe dangdos na sida do pertibion nangpe sipata gumogo pertibion alay ala pinarguguan ni debata ni urupan ni debata gabe di sido boy na sida monang bahkan boy mamaritahon barita na uli. Asal sido jamina dihita di bagasan perdalanan ni nguluta molo tabolus pe portibion sipata taida sesong na sodong kekuatan bahkan adong akahuaso-huaso di nahumalia kita molo tapangido pangurupio siya debata tuk do hita manaluhon akahuaso-huaso ni portibion tuk do hita manaluhon akan mangabat kita alalaos di sido jupang hita hasonangan di bagasan ngulut. Alai memang dituntut do sian akan aporsiai. Dituntut do sian akan nama jalo baga-bagai ikon aktif do tong mangula ho Bartolomoni rohani debata. Song nakasisiani molo lam mertabuni do nasida song dimulanai di si mati Jesus tentu dang boy adong parbuena alai dung adong di jalon nasida gogo manang du leon di jalon nasida semangat
padonganion ni debata di sido nesida haruar aktif bekerja laos di sido gabe di jalon nesida hasonangan di sido di jalon nesida pasu-pasu laos sido nang di bagasan perdalanan ni ngulut molo naing dame hita di bagasan nguluta unang tapai madamei alai gumudang mahita si buat dam molo naing tarpasu-pasu hita unang tapai mahalak mamasu-masu hita alai dohot mahita lau mamasu-masu halak sianido lam tabba pasu-pasu ni debata di bagasan ngulut aktif batuduhon nama berusaha dohita songon halak na porseya mengalului dohot majalo hadameoni mengalului dok majalo hasonangani ay songonido nang bangso Israel dang nahola mudum na sida alay marporang do na sida maralohon akka bangso na humaliang asa disido jupang na sida hadameon boy dibentengi na sida marhite sian hamonangan na sida maralohon bangso na adokyad di tanokanan nang pe moloon alay takpola si dohonot tara dibaga seperti kian waing nang pen waing dipakai hala Israel do konsepi satu waing seberusaha do nasida membentengi berusaha menjaga sudina humaliang asa unang mengguturi nasida jalan luar biasa hola nadong diguturi nasida itor molo dihatani halak Batak bikas ninna aitor mengamuk do na paling jelas molo mati saya ada hala Israel ikon lobi 10 banon na muse mati menjaga nasida di hadameon hasonangan ni duat nasida itu na terjadi di 7 Oktober 2024 nasal adong 1000 lebih hurang marujung halak Israel hidup mabin nasida hapenga hampir lebih hurang nuaing 75.000 100.000 nama meninggal alani prosesi alai dang nangi tiruota alai neng dohonota aktivita dinaraho mangalului hadameon naung ni pasahat ni debata di hita naung ni bagabagahon ni debata di hita marhite na berusaha hita lau madalatoni mangalului majakoni di bagasan nguluta di sido asa jupang sonang ni roha di sido asa jupang hadameo di bagasan nguluta nang di tonga-tonga ni keluarga napatuluhon di baga-baga ni debata tu bangsoi na lehonon na saluhut hata na dengkan nang di baga-bagahon jala tungluhut na doro tu tonga-tonga ni bangsoi ima lampahoton hapor siaw ala hot do baga-baga ni debata di ngolutta di sido na tumabu ngulu ni naporsea boy di hilala ngulu do baga-baga ni debata terjadi di bagasan ngulutta alai terjadi muse di ngulu na suku molo istilah na juta bigi masuk lohita di 2 kerajaan ima kerajaan dunia dan juga kerajaan surgawi. Asa dakolan warga negara dunia hita, dakolan warga negara surgawi hita, alai sekaligus do di jakon hita di tonga-tonga ni pertibion di kerajaan duniawi, alai tahirim do baga-baga ni debata, madongani mangaramoti hita, mamasu-masu hita di bagasan parngulota, jala selehonon ni debata na dumenggan, na muli di hita, di perdalanan ni ngurta di pertibion, jala lo sido menghantar hita, sahat tungulu na saliling-liling. Asa tu sido nuaing akamanga kenang hita diarahon. Muhammad hita salamposro hatta madalani ngulu taon jala lamposro hatta makilalahon pasu-pasu ni debata di bagasan nguluta asini rohan ni debata di bagasan nguluta. Naik saud do na muli na dumenggan na pinarsita do na pinarbaga-baga ni debata. Ala gudang do na taparsita di bagasan nguluta. Tapola dohonota masing-masing dohita na taparsitahon ni. Salah satu sian pengalaman nami 4 tahun pai mahok kami di pahupu nang pinong
opat dana marhasohotan. Sudido hita marsita-cita na songoni, molo pinanguliho na anak, pinamuli woru, adong manian anak kon na, molo di hita budaya. Cita-cita do harapan na songoni, saya dong doi di bagasan nguluta, alay salah satu contoh doi, nahudok kami nakin patuduhon, sudido hita, makirim di pasu-pasu ni debata di bagasan nguluta. Sesong na mula matod di tu rumah di hata Batak. Dung ditongos debata pahupu tulu di hami. Dung 4 tahun, mau 5 tahun. Mudah-mudahan ma sadanai molo ditongos tu hatta ala adong program na dijalani na sida marsugut ikon pamasukon nama tu pematang ni boru nami melalui program sian pengobatan. Asa disido HP nang idota dia lusi debatado akan natahirimi nataparsitai molo sai posro hatta di bana molo sai posro hatta di pasu-pasu ni debata nanang jalota di bagasanmu. Ido patauhok kita, jala ido laus ihut mabak kita marhasonangat di bagasan nguluta di tonga-tonga ni Portibion, dang madele hita manasong dia pe namasa na tadu. Bercita-cita do hita diakayanakon na dumenggan. Bercita-cita do hita di sinadongan asabui cukup untuk kehidupan sehari-hari. Radido salhutna di debata asal ma taparsitutuhon mangido taparsitutuhon majalo asini rohani debata di bagasan mulut. Apalagi ma diaka naung hinokop na diaka naung tinobus ni Kristus tung takasdo jaji tung takasdo baga-bagai pabuwa pasu-pasu ku hamu ido pasu-pasu ni debata jala molorope hita tu gereja ditiki majalo pemberkatan pernikahan pasu-pasu ni debata molorope hita tu gereja mabuan ni anak kota jaji ni debata pasu-pasu ni debata molorope hita mabuan ni anak kota maka tidak ko kaborsiaun pasu-pasu do jaji ni debata di jalo ya anak kota songonido proses terus na terjalani di bagasan nguluta tak kaya gagal sakap ni debata alai kodohnot tado sakap na bumuli na dumenggan na ho Bartolomo ni rohani debata ido di pasahati ala umano do debata lao marnida dohot lao pasahaton ahado narikot di bagasan nguluta ho Bartu na tapangidoi ido ben na setadok adong tolu alus ni debata di cita-cita do harapan apalagi di tangyang na perjolo saya tarok doi dia lusi debata do sude na tapangido bahkan pitor ditongos debata na tahirim na tapangido di bagasan nguluta alaya dong do musia alus na baduahon ditunda mungkin tahun depan 10 tahun ke depan dan seterusnya ala diboto debata do hak kebutuhan songanido musia na patuluhon tang dilehon itu hita ala dangina rumiko di hita jala adong musena asing na dumenggan nang lehono ni debata di hita. Natului dang boy lupa hita. Jala sianido hita mga lehon rohatta makaporsyai ibana pabua ibana do mual ni pasu-pasu mual ni nadumenggan ido banda dipake hata nadumenggan na nang sipasahaton ni debata di bagasan ulut. Tu sima hita akamanga kenang diarahon lao makaporsyai baga-baga ni debata, asini rohani debata na naing si pasahaton na dihita. Alani adong matulu padohan na naing si hanguluhonota na lebih praktis mo sa di parngulota si ganupari. Na parjulu, molo taha porsyado baga-baga ni debata ko sa dihita. Taha porsyay ma jala totong mahita bersandar tu ibana. Molo didok persea jala
mengucap itu ibana, percaya dan bersandar kepada Tuhan dalam setiap kehidupan kita, dalam setiap langkah kita, selalu percaya dan bersandar kepada Tuhan. Karena Dia akan memenuhi segala janji, memenuhi segala apa yang akan diberikan Tuhan kepada kita. Napa duahon manotong mahita marlas ni roha, mana songo dia peneta dopi. Jala saya totong mahita madok moliati. Selalulah bersyukur dalam segala keadaan, dalam segala hal. Biarpun itu tantangan, biarpun itu sukacita atau duka, selalulah bersyukur kepada Tuhan. Allah dang nalaho pamagohok kita moloahan na tadupi di bagasan ngulut tadi portibion. Alai dalani de batado mama kulingi hita, mama sumasu hita, mangaleho gogo do tai pasod di hita di bagasan perdal ngulut. Hidupan na didok di Sada Tesalonik 5 ayat 10 mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Madok muliate mahita totong tua dupan ni debata. Napatuluhon hot mahita. Marsi hoho di bagasan Tuhan. Alai hot mahita di bagasan habadiaon naho Bartolomoni rohani debata. Asa unang haruar hita sian harajaun nai. Alai hot hita mangulu di harajaun nai. Setia dan taat kepada Tuhan dalam setiap kehidupan kita dan selalu menjaga kekudusan kita di hadapan Tuhan. Di sido gabi mangulu hita, di sido gabi marlas ni roha hita, di sido gabi tajalo las ni roha ina manotun mulut. Terkhusus di bagasan tikyon tuaka dongan naneng majalo tohonan hasituaun. Baga-baga ni debata nunga tajalo ta persejari. Macigudang do baga-baga ni debata nang jalota. Siani mahita lam marsitutu makka persaya debata, jala molo lam marsitutu hita makka persaya debata, lam takasma marsitutu manguda hobar tu pajuo du pamiliton itu kata. Molo nang takasita mangulu disi saya hobar tu lomoni rohani debatama bangudaon pakubasyuta. Molo nang dipilit manang dijuo tu hatta hita gabi para lalu di tengah-tengah ni Huriana. Amin matang yang mai. Mau lihat tema Tuhan di pasar rohanami. Ala di pakulingi hoham marhite hatam di ibadah nami sedarion. Papua sena saut do bagabagam di hami. Songon bagabagam di tengah-tengah ni bangsa na pinilitmi bangsa Israel. Nam di bagabagah ko mulai sian na posom si Abraham. Sahati di hanguluhon na sida di jakon na sida. Terlumubi pasupasum di panguluhon si ganumari. Lau sido nagabi ujahan ni hapur siaw nami majakon bagabagam. Di barbagabagah hodo di hami hanguluan na manotong. Naong pinaradim di hami. Marhiti hamonangan nami, di pamilitomu di hami, marhiti Jesus Kristus na roto tong-tong ni portibion. Asa dohot tami parnakpuna. Dohot hami pewaris ima di harajaon mi. Jalalang paso-paso muhami, di ngulu nami siganupari. Di tengah-tengah ni portibion son na pinarbagabagam mariti padongan yun do pamaso-masomu dia kana ulah hami do di keperdalanan nami ima mabay dame rohanami sonang rohanami jala lambar gugu hami mardalan o Bartolomoni roham jala majaga habadiaw nami unang haruar hami sian pamilitomi pajomi di hami atong Tuhan tordima mangrupi hami, tordima dongani hami. Terlumubi di bagasan tikyon, di naing jakonon dongan nami, na naing gabi parhubas, situa di tengah-tengah ni Huriam. Huha persyai hami do Tuhan hodo na mamilit na sida. Alani pargugoy urupi pataw na sida Tuhan. Di ulaon, di pakubasyon, na pinasahatmu siulaw na sida. Pasu-pasu
aka naposomon. Pasu-pasu ng keluarga, pasu-pasu ng aka iyan nakon nasida. Jala luasamu mardame sonang nasida, di na mangula-ulaon na siya nupari. Asa ima mabain na sida margugo, mangula do makubasi na pinasatong di nasida. Di patama namin, laos tangya kuno nami do, di bagasat tikyon, di anak ko ni Huriam, di nanayng majalo pasu-pasu patunga sa repeon. Edi kunyawan pasaribu, dohot udia, Chris Wandini, nanayng majalo pasu-pasu, di tanggal 8 nanayng ro. Ho matuhan na mangihot na sida. Ho matuhan na pasadaon na sida di bagasan holong na siyako. Asa tutu na sida, gabi keluarga, namarlas ni roha di julom, namarlas ni roha nang di julo ni Portibion. Di pertama nami lo songonitang yakonon nami do di keluarga na berduka, di keluarga ni ama nami Ersi Hombing, di nama rujung ngulu ina na huaulongi hami inang buru tagaw. O matuhan na patuguh na porsyon na sida, terlumubi di anakon na tininggalon ina nami na macemet-met do pe si Rahel. Asa ho Tuhan na madjagay. Jala patuduhonomu hagukuon dohot ukap ni roha. Sian keluarga ng naturas na law pagudang-gudangi gabi yanakon na totong marhabiara di bagas ako nalam tumajunat tutikin na nanglo. Di batama nami laos songoni pasato nami do diho nang saluhut akaulaw ditong atong ani Huriam. Ibadah kategorial, ibadah wilayah, mana keluarga. Totong mahu Tuhan nama masuk-masuk. Asa lampahot hapor siyaw nami, mangaloa sami marsitutu manghutok ko mangulau lomoni roham, terlumubi makirim disudi baga-bagam na si jalon nami. Lausoni Tuhan dihabor hat ni naposom di sian resort Sulawesi Selatan Lamadoho di Sinode Distrik di Kupang. Homa Tuhan namang ramoti madongani. Sahatu namulak muse kana posom tu Makasaron. Lau mangduti ulaw do pakubasion di tonga-tonga ni Huriam. Pasu-pasu mu parapotani nabuhi mabuan lam dumenggan di ulaw di tonga-tonga ni Huriam. Di pertama nami lausoni nang disudi ruas ni Huriam na di bagasan parsahiton. Di inang nyonya simatupang buru si Manjunta. Inang nyonya Banjarnaur buru manurlang. Nona Parulian buru Pasaribu. Amang hamanurung inang Naibaho buru Pasaribu. Inang Storus buru Pajaitan. Inang Silitonga buru Samosir. Inang Silaban buru Papahan. Amang Hasturus Pane. Amang Sintuahan si Manukalit. Inang si Manjunta buru Bakara. Inang Tambunan buru si Manjunta. Yan akon nami Gilbert Paulus, losoni nang yan akon nami John Rafael Utapea. Tuas ni roham do neside Tuhan tangi konon nami asa tu koma Tuhan na mga leon hai pason na mga leo gugu di nesida. Laos pahoton hapor seon nesida asa sa totong mga lualo marsikatong toho di kondisi nesida. Unang madili nesida alay lamjonok toho di nasa perdalanan ni mulu. Di pertama nami laos tangya kuno nami do nang saluhut akaruas ni Huriam na subuira pami beribadah nuaing. Maulah lan yakaulau di perdalanan sa totong maho na mga ramoti madungani na sida alay say sungguli Tuhan ang lambar situ Tuhan saluhut na say pajupang do to marsaur do to majakon hatam nagabi hagugun nami do pol nami di bagasan mulu nami si kanupa. At tunggu di ho mahami Tuhan, pasu-pasu hami di bagasan anakmu Tuhan Yesus Kristus nung amartangya kami di ho. Amin. Tapuji Tuhata, marite ede, sian buku ede nomor 706 ayat 1 seterusnya, huhut papungu pilihan. Padang nauli hodang hulu pahon, dang po
nauli orang hulu pahon ido haposi las marohaki tondong nang dongan nang tarpangasahon orang Tuhan Yesus haporusaki tungsohu halupahon audo manogihon audo mangondihon tungsohu halupahon audo margogoihon posmarohami. Molo diukap surga tuton diku salpu maluhut nahang malutoni tarbege maso arani Tuhaku naposo haposan bongot hotusi hotung sohu halupahon audo manogihon audo mangondihon hotung sohu halupahon audo margogoihon posmarohami padang nauli hodang hulupahon dang pola mabiar audi ngoluki nampe holom do dalasi boluson rodo hati uron sian langiti hotung sohu halupahon audo manogihon audo mangondihon hotung sohu halupahon audo margogoihon posmarohami. Padan nauli hodang hulupahon idohu haposi las marohaki tondong nang dongan nang tarpangasahon holan Tuhan Yesus haporusaki hotung sohu halupahon audo manogihon audo mangondihon hotung sohu halupahon audo margogoihon posmarohami molo diukap surga tuton diku sapu malu nahang alutoki tarbege maso arani Tuhaku naposo haposan bongot matusi hotung so
margogoyhon pos marohami padan nauli horang hulu pahon dang pola mabiar audi ngoluki nang peholom do dalam si boluson rodo hati urasian langiti ho tung sohu halu pahon ado manogihon ado mangondihon ho tung sohu halu pahon ado margogoyhon pos marohami. Mga kainang, nuang masuk mahita, tupad jakonon, manang pasahat tohonan situa di tonga-tonga ni huriata. Alani taparade madirita maridehita sian bukwede nomor 156 ayat sada dohot ayat 4 laos di ayat 4 non jongjong ma nanang majalo tohonan di bagasan sedarion. Jesus parmani sinuruni debata manogu jomai marhite sian hata nasito nature Tuhan uluangi dipuji sasudehu riago armi saita tamanison o Jesus siseanmu na jongjong de jolom mangidole hononmu tugarup tonemi nang uasana pe manogu bangsa winang mangajari pe. Hamu aliak kadongan na sa hurion, di dahamudo nuaing dongat na jongjong dison, na itapilit bahin situa di tonga-tongata. Naing Panginoon na sida mapaso-paso siya tuhatay, asa margugo na sida mangulahon tohonan na sida. Atong tabigi majolo pangaripunan ni ulaw ni situa, na parjolo, pangula ni huria do na sida, mamata-matahon akaruas na pinasahat do na sida, dohot mangaramoti parangin na sida. Molo di boto na sida, na hurang ture parangin ni manangise, ikon paingoton na sida manang pabuaw na sida tuuluan ni huria, asa di pature. Napaduahon, madasdas ruas ni huria tu parmingguan, dohot manakasi alana ubahin na soro. Napatuluhon, madasdas sudut na poso, asa odopro tu parmingguan, jala makarikoton parbinotoan. Napaupaton,
manikir akan namar sahid. Jala paturehon narikot tu nasida dohot nasa natar patu pasa. Alai narumikot pasingoton hata ni debata tu nasida dohot tu mangyak koca. Napalimahon mangapuli akan namarsak. Paturehon akan nadangol dohot napugus. Napaunopon manugunugu akaparugamon na asing. Dohot akan nalilu. Asa dohot marsaulihon hanguluan na pinatupa ni Tuhan Yesus. Napapituhon mangurupi paturehon akaguguan dohot ulaon narikot tu harajaon ni debata. Opehamu na hinaholongan, na takas boton nami burju ni rohamuna, mangaradoti ulaon hasituaw ni, di baheni alusi hamuma na husukutonon tuham, na perjulu. Naolo do hamuma marangehon parange na tama di julu ni debata, dohot di julu ni jolma, na paduahon naolo do hamuma jalo ulaon hasituaon, songon na hupajojor odeng tuhamu na patuluhon. Naolo dohamu mangaradoti sude sian nasa roha doho sian nasa gogo muna hobar tuhata ni debata. Molo nang sadaro hamuna mangoloi saluhut nai marpadaton mahamu nuaing sudena di jolo ni debata doho di jolo ni dongata di son. Alani dok hamuma patuduhon pangulo yom muna alusiamuma. Atong hudul majolo hamu, lau suju hamima, sudi donga paralado, dohok keluarga di HKBP Makassaron, asa tapapor hak marhiti de puji-pujian majalo tohonan akadongata nadison. Di sebelah sana semua.
Akamanga kainang tulu doang ko na majartohonan sedarion nang pe-opat na sida ala sahalak nunga majalotohonan diari nong salpu di Jakarta holan pangujak kono manasida gabi parhalado di tonga-tonga ni Huriata secara khusus di Pare-Pare losoni di Rosot Sulawesi Selatan on. Alani romahamu sada-sada tujulu. Atong masih jalangan mahita pabuhot ni pada muna jala pabuanaolo hamu mangula ulau ni debata rap dohot ham. Ale situa saut si anipar hupasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestanon terlumubi di HKBP Makassaron marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni todi porbadia. Amin. Saya dipadokai lihat na debata ama ni Tuhan Yesus Kristus mahamu marhite-hite todi porbadia maka berjuhon sindong muna di tonga-tonga ni dia na pinasahan Tuhan asa masasahan debata diba? Lalu sadong do di pasahat siya kuliah berangkat-berangkat na nagsipatkan mo di tengah-tengah di Pakubasyo, di tengah-tengah di Kuliah pakai mo atong masih jalangan mahita pabahot ni pada muna jala pabanaolo do hamu mangula ulau ni debata rap dotam ale situa preti ti urma panjaitan hupasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Makassaron marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia. Amin. Atong masih jalangan mahita pabuahot ni badan muna jala pabuanaolo dohamu mangula ulau ni debata rapdot ham ale situa wariben sidauruk hupasahat matuho tohonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Pare-Pare Resort Sulawesi Selatanon marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi porbadia. Amin.
tong majalang mahita pabohot di badan muna jala pabonol dohamu mangulau-ulaun rap dohot hami di Uriau. Ale situa Elfrida Suryani Utagao. Upasahat matuhotonan situa di Huria Kristen Batak Protestan Pare-pare Resort Sulawesi Selatanon. Marhite-hite goarni de Bataan. Dot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dot todi porbadia. Amin. Pasatam matiki duhamu na baru macalo tohonan lao mamuji Tuhan marhede matede puji-pujian. Laos totong majong-jong na majalo tohonan. Dihamu akamanami nanami dongan na dihuriaon. Jakon hamu manasida di bagasan dame. Sude mahita margogo tumangyakon nasida. Asa majadi ulaw nasidai, hut makorhon hasangapon ni Tuhata, martangiang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, mauliate marohanami tuho alania siniroham diaka dongan namion. Sai tabay maturoha nasida akasilehon-lehon ni Todi porbadia. Asalam maroha, jala margogo nasida, mangaradoti tohonan nasahat tu nasida.
Asima roham dohot di sudi ruas ni huriamon. Asalam hot hapor siaun na sidabi. Jala lam ture parangi na sida mangihuton ho. Say sungguli maroha nami. Asa masih haholongan. Unang adong sipit cangot di hami. Asalam rarat harajaon. Jala marmulia guarmu nabadiai. Amin. Akamanga kenang los tutup ma ibadah ta. Mari dihita sian nomor 140 ayat 3-4 los jongjong mahita saluhut. Rado timurju atana sude sai monang kamu bainon namu se ibana do raja natong monangi toro Simaroham ale debata pasal mahatam tupai nama sudenani hulani naposomi Saiban mamartua sudejo mape. Tapasahat mapiliat na tulupan ni debata martangi yang mahita. Ali debata manami na di banua gijang. Hodo haroroan ni salot sila leon na denggan dot naso libasan na mauliutus. Hupasat tami masyan na nilon mi hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di jolum. Pasu-pasu may jala ramoti. Aso para siya kami pilihanon. Pati bulo na rajom di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalam utadahami gudang ni si lehon-lehon mito hami. Asalam girgir hami madok mulyate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nileon mi tondiro di mataku hosadohot gogoki rodi salut artaku Upasat itu ho nasa usatokudo. Aliyaman namin na di banua gijang sa pinurbadia magwarm. Sa Roma harajon. Sa South Maloman ni Roham di banotongon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sidero ng uluan siya pari. Sa sama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togihon tu pangunjunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho nona puna harajaon dohot hagogon roni hasangapon saleleng ni
budi bagasan dame jala jalo mapaso-paso sian Tuhan de batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaurhon madamena tutoddim. Amin. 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 Aka mga kenang aladong do syukurat di patupa dong at nama jalo tohonan ramai tanon tu sopo talenta alai los Roma tujulun nama jalo tohonan asarapita di jalang sudi ruas ni huriata do makalason nong di majal tohona kamu. Padan nauli orang hulu pahon dang pola mabiar au dingoluki nang peholom do dalan si boluson rodo hati uron sian langiti ho tum sohu halu pahon au do manogihon Audo mangon dihon ho tung sohu halu paon Audo margo goyhon pos marohami Padan nauli daudang hulu pahon Ido haposi las marohaki Tondong nang dongan nang tarpangasahon Holan Tuhan Yesus haporusaki Hotong alupahon Audo manogihon Audo mangondihon Hotong halupahon Audo margo goyhon pos marohami Molo diukap surga tuton diku salpu maluhut nahagalu toki tarbege maso arani tuhaku naposo haposan bongot hotusi hotung sohu halu pahon audo manogihon Audo mangondihon hotung sohu halupahon Audo margo goyhon pas marohami Padan nauli hodang hulu pahon Dang polang haposi las marohami Holan Tuhan Yesus haporusaki Hotung sohu halupahon Audo manogihon Audo mangondihon Hotung sohu halupahon Audo margo goyhon pos marohami Pada
dang nauli orang hulu pahon dang pola mabiarau di ngoluki nampe olom do dalam si boluson rodo hati uron sian langiti